Long live, long live. BJP kota se. Chwng borok vote rinai. Vote rinai. Chwng borok vote rinai. Vote rinai. Chwng borok vote rinai. Vote rinai. O Mario vote rinai. Vote rinai. O Mario vote rinai. Vote rinai. O bwsa Jamuna de. Podomari vote rinai. Jaga jaga salaikha. Modi sarkar phaikha. Nogo nogo salaikha. Modi sarkar phaikha. Tiprasarok salaikha. Modi sarkar phaikha. Wansarok salaikha. Modi sarkar phaikha. History kaisa rally, o rally wngkha chini Tiprasarok ni khatungjakmani, khajamani kaisa nomination rally. O rally o chwng sai mano, taklai Bubagrani rohorjak Tipra Mothani supported BJP ni prarthi Maharani Kirti Singh Devi no kwbang kok margin bai, kwbang kok vote riwi Delhi o rohorwi soi dopha dabi Bubagra kendro sorkar bai agreement khaimani, a agree no fulfill khe tubuwi songsodo kok sawi kendro sorkarni chini political right, economical development, land right, language, history, educational, joto chini right no tubuna bagwi Maharani Kirti Singh Devi no chwng kwbang kok vote bai tini ongkho khainani bagwi, vote rwui kwplai khainani bagwi tini oitihasik kaisa rally. O rally o BJP, IPFT, Tiprasa, jotono Tiprasarok kaisa bad riyawi CPM tei Congress no jamanat jobdo khaiwi chwng tini rally ni bisingtwi phunuknai Tiprasarok thansa chini constitution solution no tubuna bagwi chwng Tiprasarok jotono thansa. Hambai.